non ni blog ko banai tu nedi kacong hudun pen lo si blog ko banai SK sar pampu kamera ni bang non pusarum situ blog banai ni actress bang choko elang Kamera lang long le jong si artist chụp actress chụp langi actor chụp langi klot hai kamera lang long le. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. From sini video kelang arah tuan pesta karton penjual klot ha. Ini upload bangke la kai nang fan sika beauty pu la solo ni la shooting vlog ini bangke next day mate second day la pe non itum dambom la pe SK sar tu bang aprang dambom la tunda pe nilitum non dak dari non tu bang ket hom pu bangko sar producer la pen pu alang li idun bang lo den dokteran pu so alang le non itu dambom lo masih non itu nalang tu ni bomon ini vlog bangke pasti mena subscribe pergi apen hailo cerani ko nama ke dami yatim bangke ni non nang kan thelo apen la video bang nalang tu ni bomon lang me pingani ini vlog bangke Kadom normally tum pini second day dambom lo non ni tum video studio fan Ricorong Ricorong oh la bang thaklong go la ke singal lo dei lin dokteron la bela pu bang ke jo fatafatis vlog lo elemen fatafatis deh di drive mana ya kita mi hailo pikan ini bang next day lah second day shooting vlogs lo alang le channel long se langsung Nili channel long si Klang pun po Bongkos official lah si kadu kita nang sirat thate ho first Try your own experience please. non first shoot lo dak sabogan lo ngapain Okay, try. Manai atur penle Try. Sintu amir penle pangardam kami Manai atur penle pangbardam kami Sintu amir penle pangbardam kami Sintu Ready? Manai atur penle Ala expression seperti deh. Actress sedang kusen sama expression. ini kai Langsung. Ini expression lang. Deh. Expression lang deh. produser sar bang Ready? 1, 2, 3, action. Manai atur penle pangbardam Cameraman. Sintu amir penle pangbardam kameramen ready tilang Kali angle lang ko alam lo. Langsung step langsung cek macuk cima ya. kameramen shoot boy lo ngapain pu si actress angkat deh Wan kilang harus cocok cilang oh Kamera lang dia terus. kamera lang bu Kamera lang long le. Oh. Jong si artis chụp actress chụp langi actor chụp langi klot hai kamera lang long le. lala Kali ba SK sir cameraman. location nih pikan tuh anta Ready? Please ready? ready boy ba cok ilang bu ikan cok elang non bang harus sate Cameraman ready? ready Okay artist ready? 1, 2, 3, action! wan kilang Langra Asalun telang bu Ting ting. Langraji kami Langra
only start. Rot tha. pangbar dan kami Nangra jila sonu Lasso style lah, lasso coklat deh. 300 bang 700. Bu, Kalau alun sini alun pokok kita ni alun. Alun. mesti. Pingin ngomong nama. amir pen Lah NL mati pamu. pangbar dan kami Apa sudah colo? Nangra jila sonu Lah Nangra Jela. Ini nang raji, kau yang enam pokok. So guys non ni vlog ko banai tu nanti kacang hudun pen long si vlog ko banai SK Salbampu kamera ni di bang non pusarum situ vlog banai ni nampak bang putih nah ya cek mau vlog gede ya cek lah mes ni ya tu anakku dam tu nampak bang tu ikut deh oi thengong le puat thing nu pen ni ho oh nang la Lah ini asap secot ke? oh ni phalang thengong le dei ho oi nang thengong long ka chi pat tu pen lok si vlog bon nai ma ang thek long lok le so guys non bang ke kisut pasut pen non ke sang made asap su non ka chi cek ang su le Nang langkang kurang. Klik cek. Non bang. aku non su pang oh pikan Kita ni ni ada lang nur lah di panggung orang mah. ari nang kon yang ta long Ingke puda kela ong la tap pen nomor di penan po pen do. bye bye Ula tingbai rong pi sa. Mobile ni kotik. Mobile ni. Walu. Pani oi pani. Kan thego sare tingbai sare man kan ni le. Nili nampak lang po kan non malum so phet. अभी मजा आएगा ना Wow, kecil lah. Kecilan he. Sani. Nilai si kisut mah. Escape block apa naik lo. Escape. Rongpi, tingbai sat. Alang li kan ke thang. Alang li kan tengok dia apa yang tengok lah video lang. takurong ako sama ko dulu Islamishan bang. One hour later. Oh, la sidon marli tu ini kisut bangke, ini blogs bangke nili dak non arning sam ta port arning sam lo la pen non location bangke dak he toar kung an la si dak masih kapat jut po bola arning Abang sam salam lo. adan. Alang adan kisut nilai si cameraman nasi. Lala.